Siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić nóż motylkowy z Lego. Potrzebny nam 4 takie identyczne. Nie musi być akurat tyle samo dziurek, ale żeby były 4 identyczne. 3 takie ale ważne, żeby były trochę dłuższe od tych. Jeden taki 3×2, no w sumie 3×3, ale taki wychodzący tutaj 2. 2 takie 5. 2 zwykłe łączniki. Takie i 8 potrójnych łączników. A więc zacznijmy od podstawy, że tak powiem. Robimy tak. Nie, źle. O tako. Dodajemy jeszcze jeden, jeszcze raz, tako. Dajemy tego potrójnego tu, zwykłe tutaj o 2, gdzie on jeszcze tutaj, a na to jeden ten. I wyjdzie nam takie coś. No i teraz zabierzmy się za rączki. To odłożymy tam. Bierzemy jeden ten i 2 te na rączkę. I bierzemy tako. Tak. I tak. Nie, źle. I tak. Teraz wkładamy. Znaczy, no, montujemy o tako i zakładamy drugi ten. I drugi raz robimy tak samo. I rączki mamy gotowe. A teraz wystarczy tylko wziąć to, przyczepić tu i tym zabezpieczyć, żeby nie odpadło. I mamy nóż motylkowy. Dobrze, fajnie chodzi. I to by było na tyle. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i na razie.